Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лераме бусулба вежарий, массо а хӀокху гуламе баьхкинчарна АллахӀ реза хуьлийла шуна, АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла. Тахана вай хӀоьттина долу хьал дика а дац, вайна цӀахь дӀалоьцуш, хьийзош вай нах бу, вай байина 300 эзар бехк боцуш вай нохчийн адамаш ду, 40 эзар сов царех бераш ду. ТӀаккха 300 эзар сов аренца хӀокху, аренца дохийна хьийзош хӀокху Европа пачхьалкхашкахь ду вай даьржина массо а маьӀӀе йолу. ХӀокху долчу хьолехь вай вовшийн барт болуш дац вай, вовшийн доькъуш, дуккха а тобанаш йина декъа вай, вай мостагӀчун лаар долуш. ТӀаккха хӀара гулам вай бар бахьана, хӀара гуламе вай кхайкхар бахьана, вай сил доьхна вай хьал, вай тиша хьал вай хиларна, хӀора стаго ша-ша Ӏедал ду бохуш дӀакхайкхош, шен дарж, шен интерес, шен личный хӀумаш, шен амбицеш хьалха йохуш хилар бахьана долуш дара. ТӀаккха и даржанаш, и Ӏедалш бохуш долу хӀуманах, цуьнах хуьлуш барт боцу дела, вайна юкъахь долу хьал кхин дӀадоьдуш, нислуш хьал доцу дела, хӀара вай дӀакхайкхина гулам бу, нохчийн къоман гулам бу хӀара хӀокху Францехь дӀабоьдуш берг, Парижехь. ТӀаккха хӀара организовать динчунна массарна, хӀокху дакъа лоцуш болчарна массарна шуна АллахӀ реза хуьлийла. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате а йойла, веза волчу АллахӀ Дала вай мохк маьрша а баьлла, вай мохк маьрша цӀа а дерзийна, ирсе а, паргӀат дахар хилийтойла вайна. АллахӀумма амин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Салам-маршалла ду вай нохчийн къомега, бусулба вежаршега, йижаршега. ХӀа тахана хӀара гулам бан бахьана, вай барт хир бац те, вай дика нийсонан тӀехь, бакъонан тӀехь барт хир бац те аьлла, хӀара лаьтташ долу хӀума дӀадолалур дац те аьлла бина бу. АллахӀ реза хуьлда массарна дакъа лаьцнарна, ва йиш йоцуш хьоьжуш верг а, садаьтташ верг а, тахана дукхаболу нехан дӀасалела йиш яц, цхьацца шайн бахьанаш царний. Дехар ду массаьрга а, и дӀаболийна болу гулам а, и вай поддержать бар а, вай хӀума и некъан тӀехь вай барт бар а, вайна оьшуш бац барт любой ценой, барт харцонан тӀехь, вайн барт нийсонан тӀехь беза. И ала дан суна, АллахӀ тӀаьхье беркате йойла массарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам.